Baengh orn nyei mienh muoz doic duqv buangh loh. Yietc zaqc zungv mienh muoz doic. Nzuonx biauv loh mienh muoz doic. Mingh zoux leiz-baaix nzuonx aqv. A'ndorm deix dorngx naaiv mapv maengh mapv hmuangx nyei. Mv gitv naaiv njang nzengc mi'aqv loh. Mv baac wuov ndaangc wuov jiex mv baac hmuangx nyei hiuv loh. Hiuv duqv norm dorngx aqv, diex norm dorngx mbuo mv buatc nangc hiuv. Hiuv naaiv loh aanx loh. Dangh gaax cie zaeqv fai mv zaeqv mv hiuv. Mv deix nyutc naaiv mv tengx. Mv deix nyutc naaiv mv zeiz yuoqv nyei nyutc, juangv nyei nyutc. Buatc cuotv nyutc nyei mv baac se namx nyei, zuqc zuqv jienv lui-jorm nyei, mv zuqv naaiv zanc yiem mv duqv ih zanc naaiv. Namx hoz. A'ndorm naaiv mbuonx mbiungc-suiv fai mbuonx njiec naaic cie naaic duqv ndortv nzengc. Mbuo mangc mv buatc hnangv oc, mv baac buonv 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 deix. Hnangv mbuo mingh huaav koiv nor, meih mv buatc duih mbiungc mv baac dangh naaic haiz hnamv nzengc wuov, lui-houx hnamv nzengc wuov, dongh naaiv leiz cie zaeqv saah. Deix cie naaiv camv gau mv fungc mienh muoz doic gaax. Mbuo mv jauv nzengc. Jangx hnoi naaiv gauh camv naaiv. Ih hnoi naaiv dingh gong hnoi mv baac haaix naaiv. Jangx hnoi naaiv mv zeiz gorngv loh buangv nzengc jauv loh. Naaiv yiem Sacramento, ninh mangc guaix deix nzaangc maah. Mbuo taux maengx maaih ziex diuh jauv cuotv. O, naaiv cie zaeqv wuov douz zieqc naaiv. Cie zaeqv naaiv douz njapc ngaeng njapc ngaeng daaih. Yie zuqc cuotv naaiv loh, bieqc ganh diuh jauv loh. Jiex ndaangc daaih norm gorx-youz. Uv, dorngx yaauc mienh muoz doic. Nyutc ziuh ziuh. Mv ginv naaiv dorngx yaangh gau mv buatc naaiv ndorm mbuo mapv maengh mapv hmuangx oc. Hnamv daaih daaih cien zaeqv mv ih hnoi naaiv mingh seix mangc gaax. Taux haaix douc naaiv mangc gaax. Zaeqv fai mv zaeqv. Broadway. Naaiv ninh ziex diuh ziex diuh domh jauv nyei, ninh bun nqoi, bun caax mienh muoz doic. Baeng zaqc yangh mbiaauc bung wuov diuh miuc jiex ninh ndau zinh dorngx ni, Lake Tahoe ni, diuh mingh San Francisco. Jiex jouh. Mv ndau naaiv aengx maaih bun mingh domh jauv mienh muoz doic. Mingh zaqc wuov maengx naaic cuotv LA niaa. Taux maengx liouc mbiaauc mingh Redding niaa, faaux jiex Oregon, faaux jiex Seattle. Yie diuh mingh San Fran. Ndau naaiv buo caax domh jauv bun mingh oc. O, wuov mbuo biauv dongh hmuangx nyei muoz doic, o, mbuo mingh dangh mangc gaax nor. Mv douc aengx hmuangx daaih loh mienh muoz doic, a'ndorm wuov biauv bung daaih aqv. Njang daaih taux wuov hmuangx, hitv naaiv a'jang wuov daaih aqv njang. Kungx jienv biauv mienh buo hmuangx jienv mi'aqv, mv hiuv duqv mienh muoz doic naaiv tiuv nyei loh. Tiuv daaih nqaang nyei. Taux huaav dongh gaax njang fai hmuangx hiuv norm zuqc mangc gaax. Opv opv naaiv. Cun-ciou ninh haaix naaiv mingh. Taux ninh cun-ciou naaiv haaix, ninh naaiv haaix yaac gorngv yaac gorngv zuqc dongh naaiv. Taux ninh hmuangx daaih hmuangx aqv. Ih hnoi naaiv wuov Njang hnoi janx yaac mv zoux gong maaih deix aqv. Buatc maaih cie camv nyei yaac gau, ih hnoi naaiv mv deix dorngx naaiv mv maaih deix cie lorqc. Ih hnoi naaiv buatc ganh nyungc nyei oc. Nziex maaih deix nzuonx biauv mingh nziaauc, njang hnoi aengx nziaauc hnoi wuov. Gorngv hnangv njang hnoi mv zeiz hnoi dingh naaiv, ninh mbuo mingh nziaauc, maaih ih hnoi da'nqaang nzuonx zoux gong aqv. Naaiv ninh maaih njang hnoi nziaauc aqv. Buo hnoi nziaauc. Cie camv nyei mienh muoz naaiv. Jiex domh jouh, gu'nguaaz jaax jouh jiex ga'ndiev zoux jienv ndeic nyei naaiv, zuangx jienv mbiauh nyei ga'ndiev. Mapv maengh mapv hmuangx nyei mi'aqv loh. Sueih jienv mingh ga'ndiev deix haaix nor, huaav bung buatc gauh hmuangx. A'ndorm taux naaiv daaih hmuangx nyei fai mv hmuangx, hmuangx nyei, a'ndorm deix dorngx maiv hmuangx nyei lorqc. Norm dorngx naaiv maaih lueiz aqv. Nzunc zaeqv. Kuotv siqv deix nor miev loh, nzunc naaiv. Yietv hnangv naaiv daaih naaiv. Naaiv norm dorngx aqv, naaiv nzunc taux deix dorngx zaeqv naaiv. Mienh waac gorngv maaih lueiz daaih naaiv loh. Bung daaih mangc gaax, zaeqv dorngx ndiev. Mv zuqc nzauh heix. Buangv jauv nzengc, mv douc njang loh, jangv hmuangx dien naaiv mv douc njang loh. A'ndorm mv douc mba'njang lorqc. Nyei naaiv njang lorqc. Sienh mouc siou faaux nzengc, mv maaih sienh mouc aqv. Norm dorngx naaiv nzunc zaeqv, zaeqv taeqv. Nyei naaiv ziqc ziux. Mv nyungc-nyungc naaiv jangv kuh nzaaux, ih zanc naaiv gorngv nzaaux nyungc naaiv yaauc jiex lorqc, horpc jiex lorqc, nzaaux nyungc naaiv. Mv maaih ndongc haaix, mv maaih ndongc haaix go lorqc, taux biauv mienh muoz-doic. Ok, mienh muoz-doic, norm clip buangh meih mbuo nzengc jiex mbuo naaiv. Laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc, bun mbuo mangc nyei mienh dauh sin zaangc wangc siangx, baengh orn nyei, maiv zeiz maiv naanc, siouc nyei nyei ndaauv, zanc jiex mi'aqv duqv, zornc nyaanh yaac daaih, bueix njiec duqv nyaanh cin, jiez sin duqv nyaanh laanv. Baengh orn nyei buangh mbuo dieh norm clip.